lagi bersama aku. Hai guys, sebelum melanjutkan video ini jangan lupa like, subscribe, dan nyalakan tanda loncengnya. Terima kasih. Ikutin perjalanan kita ya guys sampai selesai.